بسم الله الرحمن الرحيم. وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون. Báiyain, ibá Suratul Ankabutor 64 nombor ayat. Allah subhanahu wa ta'ala formar, Allaye hoódde, ei duniyair háyat yián, duniyair háyat yián kessú noó, mogor إلا لهو ولعب, kélkut, kéladula. Duniyair háyat yián kessú noó, illa kéladula. Lahu la'ab. وإن الدار الآخرة لهي الحيوان. Akérotor ze ekkán hámaha, akérotor ze ekkán gór asé, akérotor dar, akérotor gór, yián óiye de hakiki zindegi. Hakiki zindegi óiye de akérotor gór. Akérotor gór ziyán asé, híyan óiye de asóli zindegi. Tóile duniyair háyat, Allaye hoódde duniyair háyat yián kessú noó. Aññí, ó báiyain, añára nizor nofsór mazé añára báfa sinta gorí, nizor nofsór mazé añára fikir gorí, tofkir gorí, báfa sinta gorí, ére sai. Allaye añáráre zedin duniya yiánor mazé maar feçottú ainné, aní yáre zeéñtte Allaye hotá hoibólla cókti diyé, solafira goríbolla cókti diyé, zeéñtte duniyair hálot, hotábattára hár ekkán buzíbolla cókti diyé, hédin loití añára aijja foijjonto sinta gorí sai. Ó báiyain, zodi hédin loití aijja foijjonto añára sinta gorí saidde óile, Allaye añáráre hotá yián ki hoódde, yiánor hákikot añára nizor nofsór mazé nize buzí fariyum. Allaye hoódde hotá yián. Waki duniyair háyat yián kessú noó. Duniyair háyat yián kessú noó, mogor kéladula, kéladular moto. Ya Allah, kéladular moto, kélkut. Honó hákikot nái duniya yiánor. Akérotor ze ekkán gór asé, akérotor ze ekkán, akérotor zindegi asé, yián óiye de akérotor zindegi, akérotor gór, yián óiye de hákiki zindegi. لو كانوا يعلمون, kac e manúic ókkole zanito, kac e manúic ókkole, ze manúic ókkol Allar kitab ibáre fiddiyáre zindigi gorér, kitab ibár hákikotoré buzíbolla nosár, kitab ibáttun duró óiyaré zindigi gorér, kitab ibáttun gafel óiyaré zindigi gorér. Allaye hoódde, kac e manúic iíne zanito, hoto bála óito. فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله، فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين. Zettót mazé e manúic ókkol, zettót mazé sofinar uore, kectir uore, nouka sammanor uore zettót mazé suwar ó, ó báiyain, Allaye hotá iín onora añárar nofsór mazé añáráre hoódde hotá iín. Allaye hoódde zettót mazé e manúic iín zettót mazé nouka de sofinar mazé, hono sammanor mazé, hono jaásor mazé, zettót mazé suwar ó, hettót mazé ki goré? دعوا الله مخلصين له الدين. Hettót mazé Allaré dhake. Dinore Allalla háles goré. Háles goríyaré cúde bana Allaré dhake. Oinno honikiyóre no dhake. Héçe hono buzurgore no dhake. Honokiyóre no dhake, hono imamore no dhake. Sirif Allaré dhake de. Din Allalla háles goré. Ar Allaré dhake, ar honikiyóre no dhake. فلما نجاهم إلى البر. Zettót mazé hítararé borri, kúckir mikká, zominor mikká, zettót mazé taráre nejat diya za, yáni basai lowa za, doriyar mosibot, doriyar mazé abaháwa aiccé, boiyar aiccé, zor boiyar aiccé, tufan aiccé, goir aiccé, dufanor obosta óiye, hettót mazé tará ki goré? Alla baade honikiyóre no dhake, Allaré dhake de. Zettót mazé e doriyattún zettót mazé taráre nejat diya za, zominor mikká, kúckir mikká, hettót mazé إذا هم يشركون. Hettót mazé manúic íne ki goré? Allar loi córik goré, ó Allaré dhaikkíl de, híyan foóñrai féla. Ehón aiyóre ar zonoré dhake, noóile imam, noóile folana, noóile buzurgo, taráre dhake, Allar loi ere córik goré. Ó báiyain, e hotá iín Allaye onoré añáre tafkir goríbolla, sinta goríbolla, báfibolla, Allaye hotá iín hoódde. Zettót mazé añára mosibotot fori, hettót mazé añára Allaré dhaki. Zettót mazé mosibotottún Allaye uddár gorí de, basai loi zagói, Allaye mosibotottún basai lo, zettót mazé añára bála halotor mazé ói zaigói, hettót mazé añára Allaré foóñrai félai. Ó báiyain, nizor nofsór mazé kessú bafa sinta goró hotá iín. Allaye añáráre nizor nofsór mazé hotá iín, onora zará zará hotá iín funor, zará zará Allar hotá iín funor han lagai diyaré, onoré sinta goríbolla, báfibolla, tafkir goríbolla Allaye hotá iín hoódde. Hár halotor mazé Alhamdulillah. Hár halotor mazé Allar tarif, Allar hamd, Allar borai, hár halotor mazé. Yián ówa foribó. Alhamdulillar maáni híyan, hár halotor mazé Allar hókum maniyaré sola. Hár halotor mazé Allar hotá iín fori, buz loi, Allaye ki amol goittó hoódde, Allar hotá híinoré maniyaré sola. Maniyaré solonor nam yián óiye dé Alhamdulillah. ليكفروا بما آتيناهم، ليكفروا بما آتيناهم وليتمتعوا فسوف يعلمون. Allaye hoódde, aññí taráre ziín di, iín loiyaré tará ki gorí de? Iín loiyaré kufúri goré. Aññí taráre duniya yíanor mazé ziín di, بما آتيناهم, taráre ziín di, iín loi tará ki goré? Kufúri goré de. وليتمتعوا, tará tamattu gorók, faida hásil gorók. Tará ki gorér? Tamattu gorér, istemta gorér duniyai loi. Duniyair mazé ziín diya giyé, iín loiyaré duniyair kissú asbab, duniyair mazé Allaye ziín diyé, iín loiyaré tará ki gorér? Istemta gorér. Tamattu gorílo tóile. Tamattu gorók, faida hásil gorók. Allaye hoódde, فسوف يعلمون, an korib, bicí zoldir mazé, bicí koribor mazé, e manúic iíne zanibóu. Manúic iínoré zanai diya zaibóu. Bicí koribor mazé manúic iíne zanibóu. أولم يروا، أولم يروا أنا جعلنا حرما آمنا. Itará, Allaye hoódde, itará nodekér? Itará nodekér? Aññí hámaká hérom yiánoré aññí amon wala banai diyí de. Cántir zaga, amonor zaga aññí banai diyí de. E hotá yián itará nodekér? ويتخطف الناس من حولهم. Héromor erdogir atrafor mazé manúic ókkolóre ektitaf gorédde, sile súmmaijjé fán gorí lizar goi de, ektitaf goríyaré, sile súmmaijjé fán goríyaré lizar goi de. Itará nodekér? Aññí Allaye hoódde hérom yiánoré amon wala banai diyí. Héromor erdogir atrafor mazé manúic ókkolóre sile súmmaijjé fán gorédde, ektitaf gorédde, yián tará nodekér? أفبالباطل يؤمنون، أفبالباطل يؤمنون. Ó báiyain, Allaye e hotá yián hoóiyaré ki hoibólla saádde? Allaye hoódde hérom zaga, héromor zaga yiánoré aññí amon wala banaiyí de, cántir zaga, amonor zaga banaiyí de, itará nodekér? Héromor erdogiror mazé manúic ókkolóre ektitaf gorédde híyan itará nodekér? أفبالباطل يؤمنون. E manúic iíne batelor sáñte iman anédde, batelor uore muúmen ódde, batel hotá, batel kitab, batel din, batel akida, batelor uore iman anédde, muúmen ódde. Ó báiyain, e hotá iín nizor nofsór uore kissú báfo. Allaye añáráre ki hoódde? Batel honnín? أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله يكفرون. Batel, batelor sáñte itará batelor uore muúmen ór, iman anér, Allar niyamotoré kufúri gorí der. Batel, batel din, batel kitab, Batelor uore de asé tará iman aner. أفبنعمة الله، وبنعمة الله يكفرون. Allaye zibá niyamot diyé, ó báiyain, Kuran ibá, ya Kuran ibá, kitab ibá. Kitab ibá Allar niyamot. Allaye niyamot diyé dé. Din ibá Allaye añáráre niyamot diyé dé. Allar niyamot kitab ibá Kurane Kerim. Ibáre tará ki gorí der? Kufuri gorí der. Ya Allah, ya Allah. Ó báiyain, hétolla Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala formaiyé, Allaye hétolla nobire, rosulore ki hoór? Allaye rosulore hoódde ki, tuñí niyamot ibá, e kitab ibá ki goró? Niyamot ibá manúic ókkolor hañsé tuñí fahaddis, boyan goró, Allar niyamot ibá manúic ókkolor hañsé tuñí ki goró? Boyan goró. Tóile báiyain, onorá, añára, háriye ke Allar hotá iín añára fúnir, Allaye añárar nofsór mazé hotá iín hoór, añára nize nize insáf goríyaré, añára nize nize adól goríyaré, ekkán báfa sinta gorí, batel hon cis? Batel hon cis? Allaye hoódde, "ولا تلبسوا الحق بالباطل، ولا تلبسوا الحق بالباطل." Tuáñra bateloré hók, zibá Allaye kitab lamai diyé, Kurane Kerim, Allar torfottún zibá hók aiccé, e hók kitab ibá loi, batel kitab loi, batel hotábattára loi, tuáñra mix nogoijjó, talbis nogoijjó, Allaye mana gorí diyé. Añára batel hotá Kuranor tofsir hoi, batel hotá añára Allar kitab loiyaré de asé mix gorí. Allaye hoódde, "ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون." Hók, Allar kitab hók ibár loi, batelor loiyaré tuáñra batel hotá loi, batel kitab loi tuáñra mix nogoijjó. Allaye directly mana gorér. "وتكتموا الحق", ar tuáñra hókore ki gorór? Luwór, tuáñra hókore no luwaiyó. "وأنتم تعلمون", tuáñrare zanai diya giyé, tuáñra zainnó. Ó báiyain, aijja kitab ibá, Kuran ibá, duniyair mazé zeddúggun kitab ókkol asé, mokhluke leikké dé kitab, insánor leikká kitab, insánor banaiyá kitab, insánor buz. Iín bóle buzá foré, buzí buzí fora foré, Allaye zibá hókkor kitab diyé, Allar kitab híba. Íba buzánor honó zorurot nái, honó dorhar nái. Híba no buzí foillé borkot óibo, súab dibo, ajor dibo. Wal iyadu billah. Ó báiyain, kessú buzíbolla kucíc goró báiyain. Allaye hoódde, aññí e hérom yiánoré amon wala banaiyí, cántir zaga banaiyí, amonor zaga banaiyí. Héromor erdogíror mazé manúic ókkolóre ektetáf gorér, sile súmmaijje fangóri lizar goi. Allaye hoódde itará batelor sáñte iman anedde. Allar niyamotoré tará kufuri gorí dedde. Ya Allah. ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا. ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا. Itattún aró boro zalem honnúa óit fare? Ze Allar uore misá misá hotá ókkol hoó, iftira, banawoti. Yáni Allaye no hoóde hotá Allaye hoiyé, Allaye hoiyé, Rosule no hoóde hotá Rosule hoiyé. En banai banai iftira goríyaré hoó. Allaye hoódde híte óiye dé sobse boro zalem. أو كذب بالحق لما جاءه. Yátoba hókkoré misá banai de. E hók Kuran ibá zettót mazé hítarar hañsé aiccé. Ó báiyain, Allaye ki hoódde? E hók kitab ibá zettót mazé tarár hañsé aiccé, hók ibáre misá banai dir. Ki hoóiyaré? Ó báiyain, Rosúlor zomanar mazé toó manúic ókkole boóut dhílla hoóil. Kiyé sáher hoóiyaré cúçi diíl, fool hoóil, jadugor hoóil. Hóde kitab ibá banaiyaré ainné dé. Kintu añárar zomanar mazé ki hoór? Zettót mazé Kuran ibá háles goríyaré torjuma gorí boyan gorá za, nizor zubanor mazé zanai diya za, hóde iín hóde Kuraniyin. Wal iyázu billah. E hotá yián hoó. Aksar manúic ókkole hotá yián hoó de fúna za. Kuran ibá añára mani hé eno hoó, zettót mazé Kuranor hákikot, Allar ayat fori foriyaré boyan gorá za, nizor bafdadar dinna dórmo loiyaré, dórmor uldha ódde hétolla. Añára honódin hotá iín no fúni de hétolla. Zettót mazé Allar ayat telawot goríyaré tarár samne nizor zubanor mazé zanai diya za, hóde iín hóde Kuraniyin, wal iyázu billah. Aksar manúic ókkolor hálot endilla dahá za. Ó báiyain, tuáñre añáre banaiyé hone? Tuáñre añáre hábar de ibá honnúa? Ó báiyain, tuáñre añáre han diyé dé, suk diyé dé, suke saibálla pawar diyé dé, hane fúnibolla cókti diyé dé, ze ekkán kolob, afida, ze kolob loiyaré tuñí báfa sinta gorór, duniyair mazé hár ekkán cisor ehsas gorór, hár ekkán cisor dase báfibolla, tofkir goríbolla cókti diyé dé. Iín hone diyé? Ze Allaye kitab ibá nazel goijjé, Allah híbaye diyé dé. Aijja híba, Allah híbar kitab zettót mazé fori foriyaré nizor zubanor mazé telawot gorá za, eé? Hítararé manúic iínoré ki hoór? Hóde Kuraniyin, wal iyázu billah. Ó báiyain, kessú báfibolla kucíc goró. Ahér duniya yián tuáñlla abodi no. Duniya yiánor mazé tuñí hámica táki no faribá. Zettót mazé فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. Zettót mazé Allaye tuáñre añáre ze ekkán wokto mukoror goijjá diyé, hayat diyé, hayat yiánor wokto zettót mazé fúrai zaibói goi, héttót mazé ek saá ageyó no goríbou, fisiyó no goríbou. Loi zaibói goi. Ó báiyain, hétolla Allar hotá iínoré dilor han lagai diyaré buzíbolla kucíc goró, fúnibolla kucíc goró. Allaye hoódde, itattún aró boro zalem honnúa óibo, ze Allar uore misá misá banai banai hotá hoó, eftera goré. Yátoba hókkoré misá banai de, e hók kitab ibáre misá banai de, لما جاءه, zettót mazé hók ibá hítarar hañsé aiccé. Hók zettót mazé tarár hañsé aiyé, hók híbare misá banai de. Allaye hoódde híte óiye dé boro zalem, Allar ayatoré fúni baade, buzí baade, Allar kitab ibár hákikotoré buzí baade híbare misá banai de. Íte óiye dé sobse boro zalem. أليس في جهنم مثوى للكافرين؟ E kafer ókkolor thíkana jahannam noó néki? Ze tará Allar kitab ibáre kufúri gorí der, e kafer ókkolor thíkana jahannam noó? Allahu akbar. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا. Allaye hoódde, ze manúic ókkole jihád goríbou, ze manúic ókkole jihád goríbou, kucíc goríbou, mehénnot goríbou, فينا, añár kitab ibár mazé, añár din ibá loibolla, añár kitab ibáre buzí loibolla, añár kitab ibáttun hedayot loibolla, añár kitab ibár hákikotoré buzí loibolla, ze maincé jihád goríbou, kucíc goríbou, mehénnot goríbou, لنهدينهم سبلنا. Ó báiyain, Allaye ki hoódde? Aññí zorur bizzorur, aññí hámaha manúic híinoré añár sobil ibá buzíbolla aññí toufik diyum, aññí buzáiyum, añár rasta, añár kitab ibár uore aññí hedayot goríyum taráre. Ó báiyain, kitab ibá buzá de hone? Allaye buzá de. Insáne noó. Hedayot Allaye de de, insáne noó. Hedayot Alla baade honikka di no fare. Ekmatro hedayot Allaye di fare de. إن هذا القرآن يهدي. Kuran ibáye hedayot goríbo de. Ó báiyain, kintu añára mehénnot goijjí né? Añára jihád goijjí né? Añára kucíc goijjí né? Ó báiyain, uggúa ayatoré buzí loibolla añár háyator mazé honódin aññí kucíc goijjí né? Yían nizor nofsór uore nize sual goríyaré añára sai. Nizor nofsór uore sual gorí. Ó báiyain, nizor e fet ibáre falibólla, binna gúmottu uththí lóti hazinna arekbar gúm za foijjonto hoto mehénnot ókkol gorír, hoto mucakkot ókkol utháir. Kintu Allar ayatoré buzíbolla, uggúa ayat buzíbolla añáttun 5 minit cómoi nái, 1 gónta cómoi nái, 1 gónta añára thaim di no fari. Duniyair mazé duwá háibolla bóliyaré añára mehénnot gorí fari. Duniyair mazé duwá háibolla, solafira goríbolla añára kucíc gorí. Ó báiyain, Allar kitab, Allar ayat ibáre buzí loibolla añáráttu thaimó nái. Híyar baade Allar ayat iín zodi telawot gorí, honíkiye añárar sámne zodi boyan gorédde óile, hítara añára dhoilla bodhoilla sual ókkol gorí. Kiyólla? Híte Kuranor hotá hoódde, hítara ajiz goríbolla. Kiyólla añára bafdada lóti no fúni hotá iín. Taré ajiz goríbolla, Kuranoré nise félaibolla añára sual ókkol gorí. Kintu aññí añár nofsór uore Allaye añáre ze ekkán háyat diyé, háyat yíanor mazé aññí mujaheda no gorí Allar kitab ibá buzí loibolla. Kiyá cójaraye momnua gorí diyé dé? Kitab ibá buzá no foribó, foillé borkot óibo. Ó báiyain, foillé borkot óibo hoçé asé dé, Allaye de honó mikká no hoó. Kuranor honó zagar mazé nái. Tuáñra Allar ayat iín bela wajá foillé, bela buzá sára, buzá sára, báfa sinta gorón sára, buzí loón sára, foillé sóab óibo hoódde hotá yían, Allaye ajor dibo hoódde hotá yían, Kuranor cúru óiti ahéri foijjonto honó mikká nái hotá yían. Toi, والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا. Allaye hoódde ze manúic ókkolé e añár kitab ibár mazé mujaheda goríbo, jihád goríbo, kucíc goríbo, mehénnot goríbo, لنهدينهم سبلنا. Zorur bizzorur, Hámaha añár rasta ibár uore añí hítarare hedayot goríyum. Añár kitab ibá añí tarare buzáiyum. Buz loibolla toufik híyan añí diyum. Allaye dibo hoódde báiyain. Añárattún toiyar ówa foredde, añárattún mehénnot gorá foredde, añárattún kucíc gorá foredde. Añí kucíc no goittí loiti, añí 1 gónta kucíc no gorí, añí 5 minit uggúa Allar ayatore buzí loibolla mehénnot no gorí, no gorí baade hóde Kuran ibá keéngorí buzíbo? Ó báiyain, e hotá iín añára nizor nofsór uore báfa sinta gorí. وإن الله لمع المحسنين. Hámaha Allah subhanahu wa ta'ala muhsinin ókkolor fúañti. Muhsinin honnúa? Ze manúic Allar kitab ibáttun mehénnot goríyaré, mujaheda gorí, kucíc gorí, cectha gorí, Allar ayat iínoré buzí loi, nizor kolobor mazé ze hórabi ókkol asé, tamam hórabi ókkol, nefak adde cirik, burai, tamam hórabi ókkolóre toskiya gorér, nizor kolobóre fak gorér, Allar hotá iín buzí loi loiyaré, Allar hotá iín loiyaré solér. Ó báiyain, Allaye manúic híbare muhsinin hoódde. Manúic híbare Allaye muhsin hoódde. Hé hotálla, Allah subhanahu wa ta'ala añáráre Allaye, Allar hotá iín buzí loi, nizor kolobor mazé ze hórabi ókkol asé, nizor kolobor mazé tamam buraittún Allaye añáráre fak goríbolla, nizor kolobóre toskiya goríbolla, Allah subhanahu wa ta'ala añáráre toufik douk. Ar Allar hotá iín buzíyaré, nizor kolobóre toskiya gorí, nizoré eslah goríyaré, koumor mazé, somajor mazé eslah goríbolla, somajor mazé Allar hotá iín toblig goríbolla, Allaye añáráre toufik douk. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.